Уи аҽны Гәдоуҭа араион ахадара ахыбраҟны еиқәшәеит аԥшьбатәи амаҭахысратә баталион аветеранцәа. Шамахамзар, дара рылахәын иаҳхысыз аибашьраан Гәымсҭатәи афронт аҟны имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Рџьабаа даара ирацәоуп Аҟәа ахақәиҭтәраан аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ицоз аиҿагылараҿгьы. Усҟан аҳҭнықалақь иҩахыкуа ахәқәа рҟны рҩызцәа маҷымкәа ирывыршьааит. Уи аҽны дара рахь рааира азкын рлшамҭақәа рзы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьара. Рыхьӡ ҭашәара ақәымзааит, рхы зқәырҵаз башамхааит. Иахьа ҳаԥсынра ишәҭааит, икакаҷааит, арҭ афырхацәа иҟарҵаз еснагь рыхьӡ кашәара ақәым иубарҭоуп иахьа иаҳԥыло аусқәа рҿы. Иазгәаҭатәуп уи аҽны абаталион аибашьцәа ԥшьҩык ишранашьаз агәымшәараз амедальқәа. Егьырҭ аветеранцәа рнапаҟны ирыҭан амедаль аиааираз. Ҳәарада, ас еиԥш игәцаракра аветеранцәа ргәы иаахәоит, насгьы дара зегьы рзы ҳамҭа ҷыдак иаҩызахеит аибашьра еишьцәанатәыз даҽазнык реиқәшәара. Ԥсыс акәшоуп иахьа ҳалагалан еизынхаз, абра иҟаз зегьы, абри иӡбаны иҟазҵаз, изауз, измауз, абра, Замир ишуҳәаз еиԥш, ари имедал аӡәгьы дмеибашьит, изеибашьуаз раԥхьа дгыланы ҳҭаацәа, ҳаԥсадгьыл ҳабри иҟарҵеит. Абри нхааит аҭоурых аҿы, уаҳа ишәхылҵыз, ирхылҵыз рҿы уаҳа Аԥсны акәым, адунеи аҿы еибашьра ҟамло, ҽазны шәанеиқәшәо, аҳамҭақәа ануҭо, гәырӷьаҵәа, уԥсадгьыл уагымкәа, ужәлар рыгымкәа, абзиарақәа шәыманы зегьы. Аибашьра еилгеижьҭеи аамҭа рацәа шцахьоугьы, иахьагьы иҟоуп изыԥсоу аҳамҭақәа змоуз. Ҳгәыӷуеит уи агха ирласны ирҽеихап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.